Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина у изӕр хорз абонны программӕйы. 150 000 сомы радих кӕндзысты Алагиры сӕйраг чиныгдоны ног аивадон литературӕ самал кӕнынӕн хицауады ӕмбырды ныхас кодтой ахсджиаг социалон фарстатыл. Нырыккон технологитӕ дӕрддзӕф хъӕутӕм Уӕрӕсейы регионты хсӕн Цӕгат Ирыстон ахсы фыццаг бынӕттӕ иу бастдзинады хӕрзхъӕддзинады ӕууӕлтӕм гӕсгӕ. Фарстайы тыххӕй уын бӕлвырддӕр радзурдзысты. Граждайнаг хъахъхъӕнынады бон бӕрӕг кӕнынц ӕгас дунейы дӕр ахадгӕ ахсджиаг бавӕрын бӕстӕйы ӕдасдзинадмӕ хӕссынц завод Победит-ы кусджытӕ. Цӕхӕрадӕттӕм хӕларад Хурзӕрины басыгъд электрон трансформатор. Бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ трансформатор къуылымпыдзинӕдтӕ рагӕй кусы, фӕлӕ йӕ баивын къухы нӕ бафтыд. Дзуапдӕттӕг ведомство фыдбылызы фӕстиуджытӕ аиуварс кодтой ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕхӕрадӕтты ӕмхӕларад Хурзӕрины цӕрджытӕ ӕмбисӕхсӕв удаист фесты. Басыгъд электрон трансформатор. Районы хӕдзӕрттӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ ӕнӕрухсӕй аззадысты. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй трансформатор къуылымпытимӕ рагӕй куыста, фӕлӕ йӕ баивын къухы не фтыд. Хурзӕрини цӕрӕг адӕн исберӕнцӕ. Раздӕр уотӕ берӕ нӕ адтӕнцӕ, ма трансформатор адтӕй минкъий. Нур ба цард цӕуй ма адӕни зӕрдӕмӕ фӕццудӕй ачи бунат, ма алли бон дӕр фулдӕр-фулдӕр кӕнуй ма гъӕу иссӕй хъӕбӕр устур. Ма трансформатор нӕ фагӕ кӕнуй уойбӕрцӕ потребительтӕн. Ма хе уой туххӕй уже ӕртиккаг хадачанс на трансформатор басугъдӕй, фал Эрмерискай косгутӕ ӕрбацудӕнцӕ оперативно, Ма загътонцӕ, изӕрмӕ уодзӕнӕй трансформатор, зӕгъгӕ, ма надеяться кӕнӕн, што ӕрбацӕудзӕнцӕ ма кустӕн хӕс кӕндзӕнцӕ. Ӕдосӕ дӕр фӕдздзурдтонцӕ МЧС-мӕ, пожарниктӕмӕ ма оперативно ӕрбацудӕнцӕ ма ниххуссун кодтонцӕ. Хъӕбӕр устур спасибо син со фӕннӕмӕ кастӕнцӕ. Трансформатор кӕй базгъӕлдис, уымӕ гӕсгӕ арты ӕвзӕгтӕ бӕлӕстыл атахтысты. Хъыгдард дзы ничи баййӕфта. На место происшествия были направлены электрики. После письменного подтверждения об отключении электростанции личный состав 16 пожарно-спасательной части приступил к тушению пожара. На место происшествия были направлены 10 человек от МЧС России, России и 2 единицы техники. Пожар был ликвидирован в 21.05. Жертв и пострадавших в ходе данного мероприятия не было. Россети фӕнд кӕны Хурзӕрины цӕрджытӕн баххуыс кӕнын. Ныртӕккӕ кусынц ӕмхӕларады хуызӕгтӕ баиу кӕныныл. Уый тыххӕй хъӕуы ӕмхӕларады разамынды ӕмӕ энергообъектты хицӕутты разыйы дзуапп. Внутри что находятся основные части трансформатора, все новые. Нам МРСК помог и поменяли. Но даже они не выдержали? Не выдержали, И да. что теперь? А теперь ждем новые мощные, мощнее должны поставить. Если нам пойдут, наши документы находятся сейчас в Пятигорске, все документы, чтобы полностью линию поменяли, чтобы нормальные три трансформатора поставили. Хурзӕрины цӕры 1000 адӕймагмӕ ввахс. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй трансформатор дыууӕ хатты асаст. Рухсимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ амы цӕрджытӕ арӕх ӕййафынц. Ныртӕккӕ адӕм сӕ зӕрдӕ дарынц, ацы фарста иуварсгонд кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл. Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гакаевы номыл уынджы срӕмыгъд аххосӕй хъыгдард чи баййӕфта, уыдонӕн администраци баххуыс кӕндзӕн ныридӕгӕн угъал сбӕлвырд кодтой цӕрджыты хыгъд. Хъӕугӕ ӕххуыс райсдзысты бӕлвырд ӕмгъуыдӕй раздӕр. Срӕмыгъды бынаты ныртӕккӕ цӕуынц иртасӕн куыстытӕ, цӕмӕй фыдбылызы аххосӕгтӕ сбӕлвырд кӕной. Уый тыххӕй хъусын кӕны ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрад. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауы бон байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Ӕртӕ боны дӕргъы цыдысты басгӕрстытӕ. В настоящее время Ныртӕккӕ халӕм конструкцитӕ, цӕмӕй срӕмыгъд аххосӕгтӕ базонӕм, уый тыххӕй. Материалон хъызыгдзинӕдтӕ фӕнд кӕнӕм бахъахъхъӕнын. Куыстытӕ кӕнӕм исбоны хицӕуттимӕ иумӕ архайгӕйӕ. Ӕнӕхъӕнӕй дзы цы баззад, уый закъонмӕ гӕсгӕ сӕ хицӕуттыл сӕмбӕлын кӕнӕм. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсадымӕ республикӕйы разамынды ӕмгуыстадыл ныхас кодтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ ӕфсады къамандыгӕнӕг инӕлар-майор Михаил Зюсько. Ӕрдзырдтой рӕзгӕ фӕлтӕры ӕфсӕддон-патриотон хъомылады фарстатыл, уыимӕ ма ныхас кодтой Уӕлахизы 76-ӕм боны кадджын мадзӕлтты тыххӕй дӕр. Сӕ дзырды сӕрмӕ уыд ӕппӕтадӕмон ӕфсӕддон-техникон форум «Армия 2000 фыццӕгӕммӕ цӕттӕ кӕныныл сараздзысты йӕ августы Мӕскуыйы областы Михаил Зюсько радзырдта ӕфсӕддон ахуырты цӕттӕдзинады тыххӕй дӕр. Ӕппынӕдзух сӕ аразынц республикӕйы. Фӕндзай ӕстӕм ӕфсады къамандыгӕнӕг бузныг загъта, уыцы хъуыддаджы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ арӕзт кӕй вӕййы республикӕйы, уый тыххӕй. Мы заинтересованы, чтобы количество военнослужащих штаб армии могли совместно с органами власти работать. И здесь со своей стороны я когда-то давал обещание министру обороны Сергею Жигетовичу о том, что мы решим вопрос с детскими садами. Я надеюсь, что мы с этой задачей справляемся и в Моздоке, и здесь. Да, спасибо. Построили много детских садов, продолжаем строить пристройки к детским садам, поэтому эти вопросы, касающиеся социальной стороны вопроса, то, что имеется в возможностях республики, обязательно будем решать. Республикӕйы кадджындӕр хӕрзиуӕг Ирыстоны намысы орденӕй та Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта профессор, парламенты депутат Токаты Нохы. Ацы бонты Цӕгат Ирыстоны зонады сгуыхт архайӕг сбӕрӕг кодта йӕ 80 азы юбилей. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ын раарфӕ кодта, бузныг ын загъта йӕ хъазуатон фӕллойы тыххӕй. Юбилярӕн ӕхсызгон уыд ахӕм хӕрзиуӕг райсын, загъта, дарддӕр дӕр кӕй кусдзӕн республикӕйы рӕзтыл. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ Токаты Нох экономикон зонад ахуыр кодта йӕ царды дӕргъы. Каст фӕцис Мӕскуыйы паддзахадон университет. Ныртӕккӕ у Нью-Йорчы зонады академийы уӕнг. Токаты Нох ма лӕууы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты экономикӕ ӕмӕ разамынды факультеты финансы и кредит, зӕгъгӕ, дӕсныйады кафедрӕйы сӕргъы. Многие годы вы занимаетесь воспитанием нашей молодежи. Многие ваши выпускники, ваши ученики стали известными экономистами, учеными. Многие возглавляют предприятия, известные в республике и за пределами республики. Последние годы активно занимаюсь и общественной работой, работая в парламенте республики. Хотел вас поблагодарить за все, пожелать вам здоровья, ваш юбилей. Скъолаты ахуырады ахуырдзаутӕм ӕнцонтӕй хӕццӕ кӕныны техникон гӕнӕнты регионалон системӕйыл ныхас цыд хицауады ӕмбырды. Бӕстонӕй дзырдтой документы ахадындзинады тыххӕй федералон ӕмӕ регионалон закъоны хӕстгӕнгӕйӕ. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй национ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ республикӕйы фӕфылдӕр сты рӕвдауӕндӕтты сывӕллӕттӕн бынӕттӕ. Уыимӕ ма ӕмбырды фӕнысан кодтой Алагиры центрон чиныгдонӕн 150 000 сомы кӕй радих кӕндзысты ног аивадон литературӕ балхӕнынӕн. Хицауады сӕрдар куыд загъта, афтӕмӕй библиотекӕты ӕвӕрӕнтӕ ӕппынӕдзух ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уыимӕ ма хъуамӕ ӕмхиц уой нырыккон информацион тыгъдадимӕ дӕр. Мы должны осваивать и внедрять новые направления оказания информационных услуг, в том числе и в нашей библиотечной сети. Поэтому, Эльбрус Таймуразович, нам надо это направление отдельно проанализировать и разработать план мероприятий по информатизации библиотечной сети с тем, чтобы новые форматы получения актуальной информации были доступны жителям наших муниципальных образований. Бӕргӕ хорз уаид ӕмӕ нырыккон информацион тыгъдады ахадындзинад алчи куы ӕмбарид, фӕлӕ нӕ ахӕм амонд нӕ фӕцис, уый нӕ, фӕлӕ ма къуылымпыгӕнджытӕ дӕр сарӕх сты. Бирӕтӕ тӕрсынц, зӕгъӕм, бастдзинады инфраструктурӕйы ногдзинӕдтӕй антеннӕтӕ тасын ӕцӕг знӕгтӕ фестадысты. Ахӕм талынг хъуыдытӕ чи парахат кӕны, уыдоны ныхмӕ ӕмбӕлгӕ зонд бӕргӕ ис хӕсджытӕ, фӕлӕ сӕм хъусӕг арӕх нӕ разыны. Цӕмӕ расайынц уыцы митӕ, уыдон нын кады хос не сты, ууыл дзырдта бастдзинад ӕмӕ информацион технологиты комитеты сӕрдар Сӕлбиты Алан дӕр. Йемӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Бастдзинады хӕрзхъӕддзинадӕй Уӕрӕсейы регионты хсӕн Цӕгат Ирыстон ахсы фыццаг бынӕттӕй иу. Интернеты хӕссы Цӕгат Ирыстоны 95 процентыл. Нырыккон технологитӕй пайда кӕнын райдыдтой дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Нырыккон технологитӕ домынц, цӕмӕй Бастдзинад хӕрзхъӕд уа. Бастдзинад цӕмӕй хӕрзхъӕд уа, уый ӕрмӕст нырыккон технологитӕ нӕ домынц, фӕлӕ мӕм ӕрвылкъуыри ӕрбацӕуы дӕсгай адӕймӕгтӕ, зӕгъӕм, ӕм ӕрбацыдысты Хъӕрмӕдоны цӕрджытӕ фондз хъӕуы алфӕмбылай ӕмӕ зӕгъынц, бастдзинад нын скӕнут, интернет нӕм бауадзут, ӕмӕ сӕ къухтӕ уыцы курдиаты бын ӕрывӕрдтой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Фылдӕр кӕнынц оператортӕ дӕр. Мобилон бастдзинадӕй уӕлдай йӕ лӕггӕдтӕ телтыл чи хӕццӕ кодта адӕммӕ, ахӕм оператор ӕрӕджы дӕр ма иу йеддӕмӕ нӕ уыд. Ныр фӕфылдӕр сты. Адӕмы бон у равзарын, сӕ зӕрдӕмӕ дзы чи цӕуы, ахӕмы. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг бирӕтӕ тӕрсын райдыдтой бастдзинады инфраструктурӕйы ногдзинӕдтӕй, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, антеннӕтӕй. Адӕм дыууӕ дихы фесты. Сӕ иутӕ курынц бастдзинады хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын, иннӕтӕ уымӕн цӕлхдуртӕ ӕвӕрынц сӕ тых сӕ бонӕй. Уыйадыл бавдӕлдысты ӕмӕ райдыдтой бастдзинады инфраструктурӕ, кӕм антеннӕ басудзынц, кӕмӕй дамбацайӕ фехсынц, кӕм слӕууынц цӕхгӕрмӕ ӕмӕ нӕ бауадзынц, закъонмӕ гӕсгӕ цы мбӕлы, уыцы антеннӕ саразын. Се хца доны калыныл оператортӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ разы нал сты. Цас диссаг хъуамӕ уа, афтӕмӕй уый дӕр, ӕмӕ сӕ райрӕзтыл хӕрдзтӕ кӕнын нал фӕнды. Сӕ иу ӕй бамбарын кодта, стырдӕр оператортӕй иу ацы аз Цӕгат Ирыстоны бастдзинады хызӕг уӕрӕх кӕныныл нал разы кӕны. Абарыны тыххӕй ахӕм нымӕцтӕ. Ивгъуыд азы мобилон оператортӕ бахардз кодтой 640 милуан сомы, цӕмӕй нӕ республикӕйы инфраструктурӕ райрӕза. Ныр та хъуыддаг цӕхгӕр фӕивта. Сӕ хъуыдыйы дӕр нӕй, фӕлӕ цы фӕрӕзтӕ хъуамӕ уыдаиккой Ирыстоныл хардзгонд, цӕмӕй нын саразой ӕмӕ нын дзӕбӕх интернет дӕр уа, бастдзинад дӕр уа, уымӕй уӕлдай та хӕхбӕсты. Уыцы фӕрӕзтӕ иууылдӕр апырх кодтой алфамбылай цы республикӕтӕй, уыдонӕн ӕмӕ, хъыгагӕн, махмӕ хъуамӕ цы сарӕзтаиккой ӕмӕ мах советон дугӕй абонмӕ цӕмӕй стӕм сӕрыстыр, ома техникон фӕрӕзтӕй ӕмӕ техникон зондӕй ӕппӕтӕй разӕй кӕй цыдыстӕм. Уыцы хабӕрттӕ, хъыгагӕн, фӕивтой ӕмӕ махмӕ хъуамӕ конд цы уыдаид, уый уыдзӕни конд ӕндӕр республикӕты. Цӕгат Ирыстоны информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг раст зӕгъгӕйӕ, фӕллайгӕ дӕр ма бакодта адӕмӕй хуыздӕр зонд агурынӕй. Радон хатт та загъта, бастдзинады инфраструктурӕйы цӕджындзтӕ ӕмӕ антеннӕтӕ закъоны бындурыл кӕй ӕвӕрынц, Уӕрӕсейы цы карз санитарон домӕнтӕ ис, уыдонӕн дӕр уӕдӕ дзуапп дӕттынц ӕххӕстӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Къаджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хойраджы министрад гранты хуызы ӕххуысӕн гӕххӕттытӕ исын райдыдта. Фарӕстӕм фынддӕсӕм мартъимӕ бинонтӕ цы фермӕтӕ дарынц, уыдонӕн дыууын дыккӕгӕм дыууын фарӕстӕм мартъимӕ та агростартапы гранттӕ. Фермертӕн федералон ӕмӕ регионалон бюджеттӕй рахай кӕндзысты 116 милуан сомы, агростартапӕн та 124 милуан сомы. Ацы аз баххуыс кӕндзысты фӕндзай хӕдзарадӕн. Конкурсы къамисы уӕнгтӕ сты ӕртын, се хсӕн ӕхсӕнадон организациты, парламенты депутаттӕ, бынӕттон хиуынаффӕйады сӕргълӕуджытӕ. Ацы аз куы нӕ нымайӕм, уӕд 2000 ӕстдӕсӕмӕй 2000 дыууынӕммӕ бирӕтӕн баххуыс кодтам. Гранттӕ райстой 207 адӕймаджы. Уый ӕртӕ азмӕ. Се хсӕн хъӕууон хӕдзарадмӕ фыццаг хатт чи аздӕхта йе ргом, ахӕмтӕ. Номхыгъды сты, проект Агростартап-мӕ гӕсгӕ чи райста гранттӕ, уыдон дӕр. 2019 азы ӕхцайӕ ӕххуыс лӕвӕрдтой ӕрмӕст республикон бюджетӕй. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, хъӕрмуӕттӕн ӕмӕ кӕсагдарӕн куыстӕн. Абоны кӕстӕр дунейы бӕрӕг кӕнынц граждайнаг хъахъхъӕнынады бон. Хуымӕтӕджы йӕ фыццӕгӕм мартъийы не снысан кодтой. Граждайнаг хъахъхъӕнынады ӕппӕтадӕмон уставимӕ ацы боны сразы ӕстдӕс паддзахады. Ахадгӕ ӕмӕ ахсджиаг бавӕрӕн бӕстӕйы ӕдасдзинадмӕ чи хӕссы, уыдоны тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Згъӕрӕй конд уӕззау дуӕрттӕ ӕмӕ бетонӕй арӕзт цар. Завод Победиты ӕстӕм цехы ӕмбӕхсӕнуат арӕзтой бындуронӕй. Ам ис ӕрдзон ӕмӕ техногенон бӕллӕхтӕй аирвӕзын. Бамбӕхсӕн дзы ис хӕдтӕхджыты ракетӕтӕй дӕр. Рӕстӕгмӕ дзы ис цӕрӕн 600 адӕймагӕн. Уымӕн ис арӕзт ӕппӕт ӕууӕлтӕ. Ӕдас уаттыл зӕххы бын экскурси сарӕзтой не сфӕлдыстадон къордӕн. Хицӕн уаты дарынц нуазынӕн дон. Уӕвгӕ доны ӕвӕрӕнтӕ сты уӕлдай ахсджиаг. Мы обеспечиваем полностью людей, значит, то есть они могут и умываться, и пить воду, это питьевая вода. Ӕмбӕхсӕнмӕ ис цалдӕр бацӕуӕны. Иуӕй дзы рацӕуӕн ис заводы кӕртмӕ, иннӕ цӕуы уынгмӕ. Цех куы ныккӕла, уӕддӕр кусджытӕн ӕддӕмӕ рахизын сӕ бон уыдзӕн ӕнӕкъуылымпытӕй. А то есть там ширина проема какая? Они в полный рост уже пройдут или им нужно будет все-таки ползти, как-то выбираться? Значит, ну, полусогнувшись. Ис дзы хойрӕгты скълад дӕр, хӕринӕгтӕ ӕппынӕдзух фылдӕр кӕнынц ӕмӕ ивынц. Сӕйрагдӕр хус хойраг, цай ӕмӕ, фыццаджыдӕр адӕймаджы цы хойрӕгтӕ хъӕуы, уыдон. Хи бахъахъхъӕныны фӕрӕзты цур зынгхуыссынгӕнӕнтӕ, противогазтӕ, радиаци барӕнтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Электрон тых ардӕм цӕуы ӕнӕкъуылымпытӕй. Бастдзинады фӕрцы адзурӕн ис командыгӕнӕн пунктӕй. Алы дуар дӕр ам уӕз кӕны дыууӕ тоннӕйы чысыл цухӕй. Дают герметичное закрытие. Герметично и выдерживают взрывную волну. Кӕд ӕмбӕхсӕн хорз фидаргонд у, уӕддӕр дзы туаггуыр фаг кӕны. 600 адӕймагӕн сӕ бон уыдзӕн сыгъдӕг уӕлдӕфӕй улӕфын. Ахуыртӕ цӕуынц бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ алы ӕртӕ мӕйы. Ӕдӕппӕтӕй Победиты ис цыппар ахӕм ӕмбӕхсӕны. Фӕзуат ифтонг у хъусынгӕнӕн дзӕнгӕрджытӕй. Специалисттӕ ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Исты бӕллӕх, зӕгъгӕ, Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ ӕрцыд, уӕд ӕй зонынц, хи куыд дарын хъӕуы, уый. Республикӕйы цӕрджыты хсӕн граждайнаг хъахъхъӕнынады популяризацийӕн Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрад арӕх фӕразы сӕрмагонд ахуыртӕ. Ӕдасдзинады мадзӕлттӕм здахынц стыр ӕргом. Уӕхӕдӕг алцыдӕр федтат. Хи бахъахъхъӕнӕн бункер дӕр уын равдыстам. Цы уавӕры ис, уый уӕхи цӕстӕй федтат. Уӕлдай арфӕ мӕ фӕнды заводы хицауадӕн ракӕнын. Кусджыты ӕдасдзинадӕн ӕхца не вгъау кӕнынц. Афтӕмӕй та фӕстаг азты граждайнаг хъахъхъӕнынады мадзӕлттӕн ӕхца радих кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕ уыд. Фыццӕгӕм мартъийы дунейы бӕрӕг кӕнынц граждайнаг хъахъхъӕнынады бон. Ӕхсӕнадон кусӕндӕттӕ ацӕуынц сабырдзинад бахъахъхъӕныны охыл акцитӕ. Службӕтӕ саразы ахуыртӕ, ӕхсӕнадӕн радзуры хи бахъахъхъӕныны мадзӕлттыл ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны хабӕртты тыххӕй. Ацы бон Уӕрӕсейы хорзӕх кӕнынц, бӕстӕйы ӕдасдзинадмӕ стыр ӕвӕрӕн чи хӕссы, уыдоны. Брытъиаты Феликс, Дзапарты Георгий, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Педагогон дебют ӕмӕ Учитель года конкурсты дыккаг къӕпхӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕргон ӕмӕ фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ равдыстой сӕ аргъдзинад профилон министримӕ ныхасы рӕстӕг. Ӕрдзырдтой актуалон фарстатыл, цавӕр цӕлхдуртӕ ис сӕ размӕ, ууыл. Людмила Башаринайӕн цымыдисаг уыд куысты мидӕг сӕхи методикӕты сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Мадзал саразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ конкурсы фӕрцы фӕзынд ахуыргӕнджыты ӕхсӕнад. Ахуыргӕнджыты фӕлтӕрддзинадӕн баллтӕм гӕсгӕ аргъ кӕны жюри. Уӕлахиздзау райсдзӕн ӕхцайы преми ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы бацархайыны фадат. Конкурсы бӕлвырд хатдзӕгтӕ базонын уыдзӕн кадджын мадзалы рӕстӕг. Ацы конкурсы фӕрцы специалист рӕзы. Кӕсӕм ӕмӕ нӕхицӕн исӕм не мкусджыты фӕлтӕрддзинад. Иуӕй-иу ӕрыгон профессионалты куыстытӕй зӕрдӕ барухс. Конкурсы фӕстӕ сӕ профессионалон ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр вӕййы. Сӕ куыстмӕ фӕкӕсынц ӕндӕр цӕстӕй. Профессионалон рӕзтмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у ахадгӕ бавӕрӕн. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ архайджыты нымӕц фӕфылдӕр кӕны. Аххӕссӕм ахуыргӕнджыты алы карыл ӕмӕ категоритыл дӕр. Хӕринаггӕнджытӕ, аразджытӕ, электротехниктӕ, хъӕдимӕ архайджытӕ Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кодтой WorldSkills Russia регионалон чемпионаты 100 призеры. Ерыстӕ цыдысты ӕхсӕз фӕзуатыл. Дыууын фараст компетенцимӕ гӕсгӕ ныр хуыздӕртӕ архайдзысты чемпионаты кӕронбӕттӕны. Фылдӕр хабӕрттӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Иу дур иннӕуыл ӕвӕргӕйӕ студенттӕ архайынц ӕвӕллайгӕйӕ, домӕнтӕ сӕххӕст кӕнынӕн кусынц лӕмбынӕгӕй. Ам алкӕй дӕр фӕнды йӕ цӕттӕдзинад ӕххӕстӕй равдисын. Ахӕм чемпионаты бирӕтӕ фыццаг хатт нӕ архайынц, сӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй бафтдзысты, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Ну, зын у, кладка цас тынг зын рауадис. Фарон ӕнцондӕр уыди, фӕлӕ нӕхи размӕ тырнӕм. Дуримӕ мӕ фӕндыди, куыд зӕгъон, сывӕллонӕй. Мӕн афтӕ азӕй-азмӕ цыдтӕн ӕмӕ мӕ фӕндыд именно строителей свӕййын ӕмӕ афтӕ дзурынц адӕм, рабочий професси, дам, востребованный нӕу, фӕлӕ рабочий професси куы нӕ уа, уӕд ам мӕнӕ ничи самайдзӕнис, офисы чи бады, уыдонӕй. Гом регионалон чемпионат «Молодые профессионалы» WorldSkills Russia цыд дыууын фӕндзӕм февралӕй дыууын ӕвдӕм февралы онг. Республикӕйы йӕ сарӕзтой стӕм хатт. Сарӕхстдзинад дзы архайджытӕ равдыстой дон фараст компетенцимӕ гӕсгӕ. Чемпионаты сӕйраг нысан – кусӕг дӕсныйӕдтӕм студентты ргом раздахын ӕмӕ фӕлтӕрдджын специалистты бацӕттӕ кӕнын. Главная цель Чемпионаты сӕйраг хӕс у кусӕг дӕсныйӕдтӕ апарахат кӕнын, стӕй дунейы профессионалон фӕлтӕрддзинадыл афӕлгӕст. Ацы чемпионат иннӕтӕй уымӕй хицӕн кӕны ӕмӕ стыр ӕргом аздахӕм хъуыддӕгтӕ аразыны программӕмӕ. Чемпионаты фӕлгӕты архайджытӕ цалдӕр компетенцимӕ гӕсгӕ архайдтой Елхоты бирӕвӕрсыг колледжы, зӕгъӕм, компетенци хъӕууонхӕдзарадон техникӕйы эксплуатаци. Хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сӕ хъуыд сцалцӕг кӕнын хӕдтулгӕйы хай бӕрӕггон ӕмгъуыдмӕ. Быдыры куыст чи кӕны, арендатортӕ ӕмӕ фермертӕ, уыдонмӕ уже ис ног техникӕ. Ӕмӕ мах дӕр архайӕм, цӕмӕй Нӕ ученикты ахуыр кӕной уыцы ног техникӕйыл, цы нӕм ис, зӕронд техникӕ дӕр, фӕлӕ в основном ног техникӕ, цӕмӕй уыдон кусӕг куы агурой, уӕд цӕмӕй сын ӕнцон ссарын уа ӕмӕ сӕ бон ссарын уа. Чемпионат WorldSkills Russia регионалон къӕпхӕны сбӕрӕг 100 призеры. Кадджын мадзал ацыд Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты концертон залы. Уӕлахиздзаутӕ сбӕлвырд кодтой иугонд командӕ, архайдзысты дарддӕр чемпионаты кӕронбӕттӕны. Ӕрыдоны техникумы мах кодтам ирон чъиритӕ ӕмӕ дзы ӕз уыцы хабары ахуыр кӕнын уже дыууӕ азы. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы уыцы хабар. Ирон чъиритӕ махмӕ сты кӕддӕриддӕр бӕркадджын ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ махмӕ цӕуынц, куыд зӕгъон, уӕлахизӕй хӕссӕм мах ирон чъиритӕ нӕ сӕрмӕ. Ӕппӕт дунейы фӕрӕзтӕм гӕсгӕ астӕуккаг ахуырады архайджытӕ сты тынг бӕрзонд ӕвӕрд. Ӕмӕ абоны амал иуыл дзуры уӕлдай хатт. Абон бирӕ куыстуӕттӕ сты уӕгъд уый тыххӕй, ӕмӕ дзы чи куса, уый нӕй, фӕлӕ хъӕугӕ та тынг кӕнынц. Ӕмӕ абоны бӕрӕгбон, абоны амалхъомдзинад ӕмӕ дзы чи архайы, уыдон сты абоны райсомы экономикӕйы сӕргълӕуджытӕ, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуынц ӕмӕ хъӕудзысты кӕцыфӕнды рӕстӕг дӕр. Ацы чемпионат ахсджиаг у дунейы профессионалон фӕлтӕрддзинадыл афӕлгӕстӕм ӕмӕ кусгӕ дӕсныйӕдтӕм цымыдисдзинад студенттӕм фӕуӕлдӕр кӕнын. Афтӕ ӕрыгон специалистты цӕттӕдзинад хуыздӕр кӕндзӕн, ӕмгӕрттимӕ ӕмархайд та сӕ профессионалон уавӕрыл хуыздӕрырдӕм бӕрӕг дардзӕн. Пелиты Сабинӕ, Бжыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фӕсивӕды галуаны ацыд республикон фестиваль «Молодость Осетии» кӕронбӕттӕны концерт. Хуыздӕрты ном аккаг суӕвыныл архайдтой 26 номинацимӕ гӕсгӕ. Вокал, хореографи, инструменталон ӕмӕ театралон аивӕдты. Фыццаг бынӕтты чи райста, уыдоны схорзӕх кодтой гала-концерты. Уӕлахиздзаутӕ сты 42 ӕмӕ республикӕйы алы районты минӕвӕрттӕ. Конкурс цыд Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы ӕмӕ фӕсивӕды галуаны. Хӕстӕг рӕстӕг уӕлахиздзаутӕй равзардзысты хуыздӕртӕ, уыдон республикӕйы номӕй архайдзысты дельфиаг хъӕзтыты. Ацы аз арӕзт уыдзысты Пермы. Уӕвгӕ, 10 азы дӕргъы фестиваль «Молодость Осетии» арӕзт цӕуы национ культурӕ, адӕмон сфӕлдыстад ӕмӕ фольклор парахат кӕныны нысанимӕ. Уыимӕ ма курдиатджын фӕсивӕд раиртасынмӕ. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныг, чи бацӕттӕ кодта ацы сывӕллӕтты, уыцы ахуыргӕнджытӕн. Уый тыххӕй мӕ уый тынг зын куыст у. Нырыккон царды уӕлдайдӕр тынг курдиатджын фӕсивӕд нӕм ис, ӕмӕ мӕ фӕнды сӕ тыххӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной. Уыди дзы 20 номинацийӕ фылдӕр. Адӕм дзы сӕхи, фӕсивӕд сӕхи дзӕбӕх рӕсугъд бавдыста, нывыл мадзалтӕ скодтой ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Иуӕндӕсӕм мартъи Цӕгат Ирыстоны райдайдзӕн фӕсивӕдон театрты юбилейон фестиваль Амыраны рухс. Ныр арӕзт ӕрцӕудзӕн фӕндзӕм хатт. Йӕ аразджытӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ фӕсивӕдон театр Амыран. Сӕйрагдӕр хӕс ӕвзонг артистты базонгӕ кӕнын театралон традицитӕ ӕмӕ ирон драматургиимӕ. Юбилейон фестивалы бацархайдзысты минӕвӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Жюрийы уӕнгтӕ хатдзӕгтӕ скӕндзысты сӕрмагонд номинацитӕм гӕсгӕ. Ӕркасты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Расыггӕнаг, фӕлӕ цыргъзонд ӕмӕ хин лӕг Умархан ссардта хцатӕ. Зоны йӕ, йӕ ус Мызылоны дылыдзӕф ӕмӕ дзӕгъӕлдзых у, уый. Куы йӕ схъӕр кӕна, уымӕй фӕтарсти, ӕмӕ мӕнг ныхӕсты фӕрцы фервӕзын кодта йӕхи пъырыстыфы дзӕмбытӕй. Уый бӕсты байхъус, ӕз дын цыдӕр зӕгъдзынӕн. Цытӕ мын зӕгъдзынӕ? Цал арахъхъы ныххырхтай, уый? Ма хъӕр кӕн ӕрра! Ӕз ӕхца ссардтон! Советскӕйы хъӕуы цы скъола ӕмӕ культурӕйы хӕдзар ис, уым цӕттӕ кӕнынц Кочысаты Розӕйы пьесӕ «Гӕдылӕг кӕнӕ нӕ пъырыстыф сырра». Драмон къордтӕн сӕ алы равдыст дӕр адӕймаджы ахоны рагзамантӕм. Рӕвдзӕ кӕнын равдыст, удта монолог, мах ба пьесӕ. Ӕз ечи пьесе гъазун мызылон, е ӕй еу минкъий гъӕла уосӕ. Ма байсайдта, алӕгӕй басайдта. Уымӕй уӕлдай архайдзысты ӕндӕр номинациты. Адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзысты Барахъты Гино ӕмӕ Брытъиаты Елбыздыхъойы сфӕлдыстад дӕр. Фестивалы архайынц цыппӕрӕм хатт. Ацы аз дӕр хъӕуӕй уыдзӕн 11 архайӕджы. Амыраны рухсы бацархайдзысты Сечеры культурӕйы хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Цӕттӕ кӕнынц аргъау Репка. Цо, ма мын исчи хуруйнаг фӕуины. Хӕрӕг ма ниммӕлӕ кӕрдӕг ӕрцӕуй. Цо, уӕртӕ абонгай черепки хӕццӕ фӕккустай, уой хуӕрӕ. Ацы аз архайджытӕ ӕдӕппӕтӕй сты фддӕсӕй. Фестивалы фӕархайынц йӕ райдианӕй нырмӕ ӕрвылаз. Уӕдӕ сӕм вӕййы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр. Алкӕддӕр мӕ фӕццӕун. Уотӕ тухсгӕ дӕр нӕ кӕнун. Фиццаг ма фиццаг ма дуккаг бунӕттӕ фӕййесун. Ма сагъӕс кӕнун уӕддӕр еу дуккаг кенӕ та фиццаг райсдзӕн. Аргъауӕй дарддӕр равдисдзысты аив дзырды дӕсныйад ӕмӕ пьесӕ хӕстон тематикӕйыл. Иууылдӕр сты дыгурон диалектыл. Сӕхи цӕттӕ кӕнынц иттӕг ӕхсызгонӕй. Ӕнгъӕлмӕ фӕккӕсӕн, Амырани фестивальмӕ хъӕбӕр имӕ фӕццӕттӕ кӕнӕн. Сувӕллӕнттӕ ба алли бон дӕр цӕунцӕ, сӕ хӕццӕ архайӕн дууӕ сахатти, сахати уотӕ. Хъӕбӕр сӕ фӕндуй, ардӕмӕ ледзунцӕ. Скъолай директор дӕр ма нӕ хӕццӕ хилӕ кӕнун райдайун. Мӕ сувӕллӕнттӕ клубмӕ ледзунцӕ, зӕгъгӕ. Ирон литературӕ ӕмӕ драматургийы, комеди, юмор ӕмӕ сатирӕйы фӕлгӕты ирд фӕлгонцтӕ ӕргом кӕнын архайынц Цыколайы культурӕйы галуаны драмон къордтӕ дӕр. Семӕ кусынц Пъинты Фатимӕ ӕмӕ Аркъауты Джульеттӕ. Сӕйрагдӕр сты дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ. Сӕ равдыстытӕ баст сты ирон адӕмон сфӕлдыстадимӕ ӕмӕ Нарты кадджытимӕ. Сирдон, ма фон судӕй мӕлунцӕ, ма мӕ гъӕуй хуасӕ гъӕуй ӕрбаласу, кӕнӕ сӕдӕ хӕрӕг еу рӕстӕгмӕ. Ӕрӕфы район Амыраны рухсы фарон сӕхи равдыстой уӕлдай ӕвзыгъддӕрӕй. Фыццаг бынӕтты сӕм ӕрхауд ӕппӕтӕй фылдӕр. Сӕ аивадон разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы уӕлахизӕн уӕлдай сусӕгдзинӕдтӕ нӕй. Ӕрмӕст ӕгӕронӕй хъӕуы уарзын сывӕллӕтты дӕр ӕмӕ театр дӕр. Куд разамонӕг, уотӕ фур берӕ уарзун гъӕуй сувӕллӕнттӕ. Ма сӕ уарзун. Сувӕллон ку нӕ уарза, уӕд сӕ хӕццӕ косӕн ӕй. Уӕдта театр, литературӕ. Ӕвзарӕн къӕпхӕн райдайдзӕн иуӕндӕсӕм мартъийы. Цӕгат Ирыстоны районты ӕппӕт скъолаты ӕмӕ культурӕйы артдзӕстыты архайджытӕ та ног сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты. Иууылдӕр ӕрмӕст ирон ӕвзагыл. Жюрийы хатдзӕгты фӕстӕ уӕлахиздзаутӕ сӕ курдиат адӕмы размӕ рахӕсдзысты, Дзӕуджыхъӕуы цы гала-концерт арӕзт ӕрцӕудзӕн, уым. Дзӕдзойты Фатимӕ, Рӕмонты Олег, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.